Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú noiya hóbor loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 28 tarík, 3 mac, 2025. Añí hás gorí foila cúrur mazé Arkanor kessú hóbora hóbori loiyóre, information loiyóre aiccí. Yar baade zaiyóre Bangladecor mazé ziín niki añárar Rohingya musolman ókkol asé, iínoré loiyóre berai suraiyóre Bangladecor hókumot, focacon, pablik beggúnoré ekkán analyze gorí diyum. Toóu añára faillé zeddúr fari eddúr share goríyoré video gánoré cúndor gorí fúnibolla niyot goijjúm. Tóile foila cúrut zai, añárar Busidongor mazé Mog bagiye uggúa mitin goijjé hoóddiya 26 tarikót. Ar íbar mazé ki hoiyé dé, ki no hoó dé, añárar Busidongottú añáre uggúa murubbi, añár uggúa murubbiye añáre kessú hotá hoiyé, share goijjé. Aññí yíanottún buzí faijjí dé, añárar Rohingyar hálot hondhilattú hondhila gúriyóre aibó dé yían. Tóile añárar Arkanor bútottu murubbir icára mozin, hotá mozin loiyóre, ar ekkán Mog bagi ekkán fus ekkán lekíyore, ítarar Twitter account or mazé tuillé dé yían loiyóre, milaiyóre sailé same to same ekkán. Busidongor mazé ziín niki e Thumenainga Mog bagir murubbi, íte aiyóre dhoóñr dhoóñr ziín niki Mogor aduya funda ókkol asé, iín beggúnoré loiyóre uggúa dhoóñr gorí uggúa mitin goijjé. E mitinor mazé ítara ki hoiyé dé, éçe musolman ókkole dhaikkíl, e hátzon ziín niki tarár fokké manúic asé, íinoré, dhoóñr dhoóñr maincóre. Éçe Arkanor bútore ziín niki musolman ókkol asé, Rohingya ókkol asé, iín be éde soittá de. Bangladecor mazé ziín niki muhajir kemor mazé refuji entú giyé, iín Bangladecor musolman en hoiyé. Tóile iín repatriation nogoríbolla Bangladece ziyán niki plan gorér, plan yían successful noóibolla bóli, ehón éçe ki musolman, ki Mog, beggúnoré abas tulíbolla ekkán íbaye elannama diyé mitin íbar mazé. Tói éçe de honó átor honó beggún e dhoilla no, kessúttu gom laiggé, kessúttu háraf laiggé. Tói yíanottún añára buzíto sailé, añáráttu ki buzá forer hoilé, e Mog bagiye, ebbe yían zai, Mog bagi íte Thumenainga Arkan agagurat mori farera, honókiye taré attack nogorér. Añáráttu ziín niki hátiyar dóriya asé, hátiyar dóre dóijjil de lidar asé, añárar Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah sáb, íba endilla gorí zai ai faijjíl né, lori sori faijjíl né? Ek lombor sual hoidé yóre. No fare. Kiyólla? Añárar Rohingya ziín asé, iín Mogottún aré 100 gún Mog Arkanor bútore asé de iín. Tó ebar añárattún ziín niki ehón Arkanor mazé laci Arkan Rohingya Salvation Army asé, íinottún agottú maille haré mara foribó. Agottú gono fatol keliyar gorí sési fela foribó, musolman fara asé de íinoré keliyar gorí sési fela foribó. Dul dul fodhar bana foribó. Tó añí Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief ókkolore iye hotá hoiyum, agottú onora sési bade musolman fara ziyán ziyán asé, yían yíanoré. Ar Mogore sát diba né, hó hoiyóre mariba de. Mogor loiyóre mili táiba né, táiba né, hó hoiyóre mariba de. Yían Mog bagir ziyán niki habos tuille, fus tuille, yiánor mazé ziín leikké, íin mozin ailé, endilla agottú Rohingya ziín niki éçe Arkanor zobinot asé. Ítararé de honó Rohingya nohór, Musolman hoódde ri. Añára hoóidde ri, añára zadde tolla. E Rohingya Musolman íinoré agottún gira gira señsi fela foribó. Sóiyoré añára Rohingyar ham yián successful óibo de. Zok, yián eddur tó añí Bangladecór muhájer kemot zai. Bangladecór muhájer kemot zaiyóre e hotágan hoitó saidde, ziín niki 200 manúic basi, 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 dami dami manúic loila, tabbe ókkol basi, Mogor tabbe, militarir tabbe, ziín niki loila, ar sur dhaháit, ziín niki Arkanor bútottu soillúa soillúa basi basi loila, yá tuáñrar hotá keéne, tuáñrar bazi ókkolor hotá, tuáñra de larái goróya noó, ari faitte larái nogoijjúm añára, ari faitte maramarir mazé añára, hoziyar mazé añára nai, hotá yían hoóila de, yá keén óibo? Ó futuinna ókkol, futiyó, yá honísa óibo? Tuáñrare de ek fúça de nogosér, tuáñrare repatriation óito nodibó hoódde. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrare, tuáñrar mamu accíl, tuáñrar dulabái accíl, íbaye tuáñrare ek fúça duwálla kain nogoríbo hoódde. Hotá buzí faijjó né hozani? Toi yá tuáñrar halot hondilla óibo? Buijjó né? Zoloi toloi ókkol. Yá tuáñrar halot hondilla óibo? Zok, tuáñrar halot zendilla óibo. Añí am pablik ziín niki Rohingya asé, iínoré e hotágan buzáito saidde. Onorá to e 26 tarikór mitin íba, íba fúniyoré íba má ki óiye de ki noó de, onorá to fúni faijjó, boóut midiya ókkole buzái diye añárar báiye ende. Onorá to fúni faijjó, to onorá to yá, onorár fáisala hondilla? Añárar Abu Ammar Jununi notók Arkanor zobinot. Onorár fáisala hondilla? Onoráttu ki éçe bou fuain muúntu loiyóre boi tákite mon? UN or, oinno oinno decór kessú kessú añáráre háiddo ókkol, hána ókkol dedde, 1 thiañr, 2 thiañr, 3 thiañr, índila háiddo ókkol dedde, íin hái háiyore ki boi táite mone hoór? Bou fuain muúntu loi, na ar ki gorá foribó? Yar baade onorár fáisala onorá loibá de. Onoráre ar zaito nohoiyúm. Kiyólla? Onoráre zaito hoilé zai, nozaito hoilé hoilé. Onoráre zodi Arkanor mazé jihád goríbolla zoogói, Arkanor mazé larái goríbolla zoogói yián hoilé, háinkir fuainda hoó tuáñra. Óine? Zalemor fuainda hoó. Tuáñra gali gulac gorí aiyó. Tuáñrare ar zaito nohoiyúm, yiánor fáisala tuáñra loibá de. Tuáñrare de nogosíbo hoór, tuáñrar dulabái tará. Ehón tuáñrar fáisala tuáñra loiyóre ki decót zaiba, náki Bangladecór mazé e añctho óitte zaga yíanor mazé tákiba? Ar tuáñra tákiba hoilé ki tuáñrare ki Bangladece rakér né? Yíanoré saá foribó. Yar baade zai. Yar baade zai, hás gorí añí Bangladecór beca beci cúkuriya gorí. Bangladec uggúa, eén uggúa plan goijjé, eén uggúa ham goijjé, Rohingya koumoré clear gorí tobáyi, borbadi, zagat zargói de éntun tulí loibolla plan yián goijjé de yián óiye. Dilor mazé zikká gorí goríbo gorók goi, ehón ziyán niki óiye, yián Rohingya koumor tobáyi borbadi ói zaito ói de éntun, tobáyittún abar tulí loiye de yiáno óibo. Kiyólla? Añára Rohingya koumor ziín niki hátiyar dóriya murubbi ókkol asé, iínoré beggúnoré attack goríyoré golai eri saiyé. Duniyaire, duniyaittú basi fare de eddur plan yián goríyoré félai diyé, gorí félaiyé. Ehón añí Bangladecór hókumotoré, añárar Dhaktor Yunus sáforé, ar armir focácon ókkoloré, ar ulamaye keram ókkoloré, Jamaat Islamor beggúnoré añár torfóttu salute. Kiyá? Na bóle, onorá ziyán niki abas tuilló, onorár yián 100-ot 100 successful óiye. Ehón onorá ziyán niki goijjó, yián aró furafuri zodi onoráttu goittó mone hoó de zodi óile, Bangladecór kuna kuna zedún niki Rohingya koum asé añárar, beggúnoré onorá cóndane buzái zai hoóiyoré Arkanor mazé foóñsai do. Arkanor mazé félai do. Nozar, baijje baijje félai do. Baijje liya nozar, doriyat ene dhekka mari mari félai do. Onorár ham yiántu successful onorá óigiyoi. Ar noóile ei sára honó kessú nái. Ki hoiyé de fúinno né? Bangladecór mazé niki Rohingya refugee ókkol asé, iín beggún Bangladecór musolman. Añára honódin repatriation goríyoré Rohingyare añára mani noloiyúm. Eén hoiyé de fúinno né? Tóile yián hoiyé de hondilla gorí hoiyé de? Onorá eggúa ene ebuçe adde ebuçe bazái diyoré ar milo diya, zibizir fulic ókkol zaiyóre, Mogol loiyóre, ítara sas faiyé, keén faiyé de? Ó Bangladecór hókumote añáráre dhorar. Mogore onorá dhoror. Eén hoói onoráre eén gorí hoói faijjé de. Ar noóile onorá yó eggúa hókumot, musolmanor hókumot, aró honó Yahudi Nosarar hókumot noó. Tóile onorá musolmani, imandar musolman óiyoré, imandaror hókumot óiyoré, ebar onoráre eén goríyoré zodi hotá hoói faijjó óile, yián to onorár yián zodi ítara zodi deny gorí faijjé de zodi óile, Rohingyare mani noloiyóre ítara zodi mone hoó de endilla gorí ókcuk gorí fare de zodi óile, Mongdu Busidongor mazé. Tóile Bangladecóre ki goríbo? Yián to Bandarban Hángara sorir mazé ziín niki Mong Murungor fuain, Sammar fuain de, entún Bangladecór focácon ókkol loizogói, Bangladec tulí loizogói, añára Mogor, Sammar, Murungor zaga yián. Eén hoiyé de, yián loiyóre, yián loiyóre, onorá ekkána milai soó sai. Eén noó, murubbi sáf ókkol, eén noó. Yián óiye de, onoráre ekkán Allar torfóttun ehsas gorí diyé diya. Onorá zodi añára hodin Rohingya mozlumor duaré deny goródde zodi óile, ar añára eéngorí request gorídde, request ore zodi deny goródde zodi óile, Allar torfóttu automatically endilla abas ókkol fura duniyar muúntu ói zagói. Tóile ítara yián zodi hoói faijjé de zodi óile, gorí faijjé de zodi óile, onorár uzu hámla dite honó muckil uddá noó. Hone dibo de? Moge dibo de. Onorá soó, Allar kosom hái hoóir, aziya ei Romzan Córifot hoóidde, Bangladecór musolmanoré, Bangladecór focáconoré, Bangladecór ziín niki siyasotdan ókkol asó, ulamaye keram ókkol asó, beggúnoré aññí ekkán, aññí uggúa Rohingyar fua óiyoré, aññí ekkán onoráre ziyán niki cóbot goríyoré hotá hoóir, yián onorá monot gorí rakí diyó, ekdin né ekdin, aijja no hailla, hailla no foóru, ekdin né ekdin yián óiyoré aibó. Zodi Rohingya koumoré zodi onorá zodi sáat diyóre, onorá ziín niki éçe bútore attack goríre raikkó, iínoré eri diyóre, onorá zodi Rohingya koumoré sáat diyóre zodi aiyódde zodi óile, Bangladecór uzu eéngorí Mog Yahudi Nosaraye oñl uddá dahái no faribó. Ar Rohingya koume to onorár cúkuriya de zibonot uddá fúzi no faribó. Ar Rohingya koumottún onorár Rohingya koume zodi onorár kessú modot loiyóre, help loiyóre, Rohingya koum zodi successful óiye zodi óile, Rohingya koume zodi azadi zodi faiyé de zodi óile, onorá Bangladecóttun ziyán niki soó, yían onorá Bangladece sáat faiba no ni Rohingya koumottún? Incáallah, hámaka Rohingya koume sáat diyat táibo kiyamot foijjonto onorálla. Aññí acá goríyum, aññí Bangladecór hókumot, Bangladecór siyasotdan, Bangladecór ulamaye keram ókkol, onoráttu ziyán niki acá fura foré, e Rohingya koumor nojuwan ókkol loiyóre acá furai faribá ziyán. Ar Rohingya koumor ziín niki bála bála ulamaye keram ókkol asé, onorár acáre ítara furai dibo. Allar waste Rohingya koumor duare deny no goijjó, ar Rohingya koumor request ore deny no goijjó. Onoráttun Ze endilla gorí faro, endilla gorí. Ze eriyar manúic, ze zagar manúic, ze zagar ham gorédde manúic, e zagar mazé onorá foóñsai dibolla, onorár hañsé abbar request. Onorá zodi foóñsai nodoiyó, Arkanor zobinor mazé orotal solat táibo. Etodin foijjonto, zetodin niki Rohingya koume successful ói no fare, etodin foijjonto marat táibo, morat táibo. Ar onoráttu ekkán kucíc gorí diya foredde, Bangladecor muhajir kemor mazé zedún niki Rohingya koumor loçí no dóre, loçít boddiyóre nuáñçer, 12 bosóijja óiye dé fuain, iín beggúnoré onorá maiyafuain, burá manúic, murubbi ókkol beggúne eçé rakíyoré, ziín niki soli farer, lori farer, iínoré Arkanor zobinor mazé théli diba buli onorár hañsé ekkán dabi daba. Onorá zodi Allar waste yián zodi goródde zodi óile, Mogottún automatically dhak ói foribó. Onoráttu kessú modot gorá no foribó, ude mukór zubane onorá ekkána gorí modot goró. Allar waste, please, onoráttu yián modot magiddi. Acá gorídde beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yián Allah beci beci cúkuriya. Aró montu noya noya bidiyo ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe.